Simulai erlajar sermon untuk pengenalan akan Allah. Jadi sicubaken erlajar gelah banci sieteh uga kin banci sitandai Dibata. Pengenalan akan Allah pasti bukunta la banci la i bas Pustaka Si Badia nari. E maka adi si nin Pustaka Si Badianta, Kejadian pasal 1 ras pasal 2, Allah yang mencipta. Berarti segala sesuatu diciptakan oleh Allah, termasuk manusia. Adi terus kita ku Kejadian pasal 3, Allah menciptakan ras Allah menghukum si Adam. Adi si terus kita pasal 6, siidah je manusia ndai enggo dem alu kejahaten. E maka reh ka me ukumen. Ya. Adam mengenal Allah waktu Tuhan datang mengunjungi dia. Jadi si nin Adam, kenca gia erban dosa, idahi Dibata denga ia. Tapi itandaina Dibata e. Tetapi Tuhan Allah memanggil manusia itu dan berfirman kepadanya, "Di manakah engkau?" Ia menjawab, "Ketika aku mendengar bahwa engkau ada dalam taman ini, aku menjadi takut. Karena aku telanjang, sebab itu aku bersembunyi." Yang kita mau tangkap di sini, Adam mengenal Allah. Waktu Allah bertanya, "Eh Adam, di manakah engkau?" Bagaimana Adam mengenal Allah tidak diceritakan dalam Alkitab ini. Hanya waktu Allah datang mengunjungi dia, dia tahu bahwa Allah itulah yang datang kepadanya. Demikian juga waktu si Kain juga mengenal Allah. Sesudah Kain berbuat salah, waktu dia membunuh si Habil, itu pun itandaina ka Dibata ndai. Umpamana, "O Kain, i ja agindu Habil?" Berfirmanlah Tuhan kepada Kain, "Di mana Habil adikmu itu?" Jawabnya, "Aku tidak tahu, apakah aku penjaga adikku?" Kain pe tandaina ka Dibata. E maka banci denga Dibata ndai ras manusia, mulai si Adam, bage pe si Kain, tandaina denga Dibata e. E maka sanga Adam nca gia erban dosa, cibuni ia. Ban ibegina Tuhan Dibata erdalan-dalan ku Taman Eden. Nca gia si Kain pe erban dosa, ibegina denga sora Dibata, "O Kain, i ja agindu Habil?" Tandaina denga Dibata e. Adam, si Kain, si Nuah pe tandaina sora Dibata ndai. Umpamanalah i bas Kejadian pasal 6. Ibegina Tuhan Dibata, nina Dibata man si Nuah, "O Nuah, enggo jahat kerina manusia enda. E maka ateku kukernepken." Itandai Nuah ka nge Dibata ndai. E maka banci turikenndu, e maka banna me kapal, gelah terkelin manusia ndai. Sulihi. Uga tandai kalak enda Dibata. Adi si Adam tandaina Dibata, si Kain pe tandaina ka nge Dibata, si Nuah pe tandaina ka nge Dibata. E maka bas Pustaka Si Badianta iban Nuah me. Berfirmanlah Tuhan kepada Nuah, "Aku akan menghapuskan manusia yang telah Kuciptakan itu dari muka bumi, baik manusia maupun hewan dan binatang-binatang melata dan burung-burung di udara, sebab Aku menyesal bahwa Aku telah menjadikan mereka." Si Nuah juga mengenal Allah itu. Ya. Jadi mulai dari si Adam, mulai dari si Kain, termasuk nanti si Nuah, waktu manusia tambah jahat pun dikenalnya Allah itu. Oke, sekarang kalau kita terdohen sioge pasal 12. E me mengenai Abraham. Jadi banci nindu adi bagenda nai la kap perlu ise pe ngerana man manusia ndai, manusia sendiri banci ngerana man manusia ndai, ban tandaina denga manusia ndai. Si tandan denga Dibata e ras manusia ndai. Umpamanya lah, silanjutken Abraham. Abraham umpamana pasal si pe-12. Kejadian pasal 12, je enggo cerita Abraham. Berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, "Pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan Kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar." Itandai Abraham Dibata e. Ras tandaina denga ka Dibata ndai. Jadi hubungen antara Abraham ras Dibata banci denga itandaina Dibata e. La lit ise pe nabi. Dibata langsung ngerana man si Adam, man si Kain, man si Nuah, man Abraham. La perlu ise pe ngajarisa. Dibata ras manusia si tandan denga ia. Gelarna pe tehsa kerinana. Sisambung ka terdauhen ceritana. E me Kisah Rasul 15 kita enggo seh. Jenda isambungna, ayat 7. "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari Ur Kasdim untuk memberikan negeri ini kepadamu menjadi milikmu." Jadi Kejadian pasal 15 itu harus disambung dengan Kejadian 12. Kulihi, "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari Ur Kasdim untuk memberikan negeri ini kepadamu menjadi milikmu." Enca ge seh Abraham i taneh Kanaan. I jenda iperkenalkan Dibata ise Dibata ndai. Kai nina, "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari Ur Kasdim." Jenda enggo ikataken Dibata ndai ise ia dari segi mbaba Abraham ndarat i taneh Mesopotamia nari. I ja ndai Abraham idilona. Jadi enca ge seh ia i taneh Kanaan, e me Kejadian pasal 15 ayat 7, "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari Ur Kasdim untuk memberikan negeri ini kepadamu menjadi milikmu." Adi rukur kita jenda, Dibata si ndilo Abraham ndai nadingken kade-kadena. I bas pasal 12 ndai, "Pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ke negeri yang akan Kutunjukkan kepadamu." Nca ge seh Abraham i taneh Kanaan, ku negeri si ijanjikenna ndai, ulihi Dibata ka ngerana man Abraham. Uga nina Dibata jenda man Abraham, "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari tanah Ur Kasdim yang dulu." Jadi banci ka katakenndu, Dibata si enggo itandai Abraham ndai i taneh Ur Kasdim. Nca ge seh pe taneh Kanaan, Dibata si ndai denga ka ngerana ka man bana ulihi. Nina, "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari Ur Kasdim untuk memberikan negeri ini kepadamu menjadi milikmu." E maka tandai Abraham ka, maka Dibata si nuruh ia ndai, e ka nge si ngerana nca ge ia seh i taneh Kanaan. Tuhan memperkenalkan diri yang membawa Abraham keluar dari Ur Kasdim. Silanjutken. Adi pindah kita ku Kejadian. Umpamana lahir si Ishak, e me anak Abraham. E tertulis Kejadian 26. Sioge. Kejadian 26. Uga carana maka mulai dari kesusuren Abraham terus itandaina Dibata e. Kejadian pasal 26, i jenda enggo si Ishak. Iya. Si Ishak enggo i je si man cakapenken ban Abraham enggo dilo Dibata. Kejadian 26 ayat 23. Nina bagenda, "Dari situ ia pergi ke Berseba. Lalu pada malam itu Tuhan menampakkan diri kepadanya serta berfirman." Man Ishak, ya. "Akulah Allah ayahmu Abraham." Jadi Ishak itandaina Dibata, e me Dibata bapana Abraham. Nina, "Akulah Allah ayahmu Abraham. Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau. Aku akan memberkati engkau dan membuat banyak keturunanmu karena Abraham, hamba-Ku itu." Inilah cara Allah senantiasa memperkenalkan diri-Nya dari satu generasi ke generasi berikutnya. Siulihi sekali nari. Uga makana banci sitandai Dibata e, sininlah mulai Adam. Adam nca ge ia erban dosa, reh Tuhan Dibata ku Taman Eden, itandaina maka e sora Dibata kap e, e maka ibunikenna me man bana. E maka nina Dibata man Adam, "O Adam, i ja kam?" kata. "Kubegi ndai sorandu, e maka enggo cibuni aku," kata. Ban tandaina Dibata si reh ndai. Dibata si enggo nepa ia ndai, Dibata si mereken tanah Eden ndai man bana gelah je ringan. E makana cibuni ia ban tandaina Dibata e. Nca ge sinin ka ndai enggo si Kain. Nca ge bunuhna agina si Habil. "O Kain, i ja agindu Habil?" kata. Itandai si Kain denga ka Dibata ndai. E maka ndarat me cerita si Nuah. Nuah pe ngerana Dibata man bana, "O Nuah," kata. "Enggo seh kal kerinana jahatna manusia enda," katana. "E maka kukernepken me ateku kerinana, kam banlah kapal gelah ula kerinana kam bene. Itandai Nuh ndai denga ka Dibata e. E maka banci tehndu ceritana, iban Nuh me kapal gelah terkelin manusia ndai. Ia ras isi jabuna kerinana. Tandai Nuh Dibata ndai. Tandai Nuh Dibata si ngerana man bana ndai. Seh me kita Kejadian pasal 12. Kejadian pasal 12, e pe ngerana denga Dibata man Abraham. Pasal 12 ndai ma Abraham mengenal Tuhan. Waktu Tuhan memanggil dia dari negerinya. Selain Abraham juga mendirikan mezbah bagi Tuhan, mempersembahkan bagi Tuhan. Mereka tahu memberi persembahan juga. Nuh juga tahu. Tidak perlu diajarkan oleh orang lain. Bagenda me Dibata terus itandai ngasa zaman Abraham. Ncege bas zaman Abraham si begi me Abraham memanggil, Abraham mengenal Tuhan. Waktu Tuhan memanggil dia, Dia katakan, "Keluarlah dari sanak saudaramu ini ke negeri yang akan Kutunjukkan kepadamu." E maka lawes me Abraham tadingkenna ku taneh Ur Kasdim. Ncege seh i taneh Kanaan ia, enggo seh kita Kejadian 15 ayat 7, "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari Ur Kasdim." Jenda ipentandaken Dibata man Abraham ise Ia. Ise jenda Dibata man Abraham? "Akulah Tuhan yang membawa engkau keluar dari tanah Ur Kasdim untuk memberikan negeri ini kepadamu menjadi milikmu." Allah yang jumpa di tanah Ur Kasdim, sekarang Allah lagi njumpai Abraham ncage seh ia i tanah Kanaan. Uga nina Dibata man Abraham, "Aku me Tuhan yang membawa engkau keluar dari Ur Kasdim." Dibata si seri ngerana man Abraham, ncage ia seh i taneh Kanaan. Jadi kuga ka selanjutna maka Dibata ndai tetap itandai? Enggo ka seh kesusuren si Isak. Enggo ka kita seh anak Abraham. Uga ka maka anak-anak Abraham ndai tandai denga ka Dibata bapana ndai? Iya, e maka ndai enggo sikataken, e me bas Kejadian 26. Ayat 24 ndai enggo sioge. "Akulah Allah ayahmu Abraham." Ayat 24, nah, "Janganlah takut, sebab Aku akan menyertai engkau, Aku akan memberkati engkau dan membuat banyak keturunanmu, karena Abraham hamba-Ku itu." Di sini Allah sudah menyatakan diri man Ishak bahwa Allah bapana ndai, e me si ngerana man bana. Jadi enggo kataken Dibata bahwa Abraham enda e me hamba-Ku, kata Dibata. E me la deh kandu kehilangan jejak Dibata ndai, terus denga Ia petandakenna diriNa man Ishak. E maka enggo ka tandai Ishak Dibata bapana Abraham ndai. Ntah e maka nindu, "E anak-anak, patuhilah orang tuamu." Sebab arah bapana ndai kari tandaina Dibatana ndai. E maka nina Dibata, "Aku me Allah Abraham. Aku me Allah Abraham." E ma enggo tandai Ishak ka Dibata ndai. E ma di jenda si nin, "Akulah Allah ayahmu Abraham." Jadi Allahnya Abraham, Allahnya Nuah, Allahnya si Kain, baru Allahna si Adam. Bage me enda urutenna. Allah si Taman Eden ndai, Allah ka si ngerana man si Kain, Allah ka si ngerana man Nuah, Allah ka si ngerana man Abraham. Gundari Allah ka ngerana man Isak. E maka nina Dibata man Isak, "Akulah Allah ayahmu, Abraham. Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau. Aku akan memberkati engkau dan membuat banyak keturunanmu karena Abraham, hamba-Ku itu." Jadi bicara sungkun kalak kam, uga maka banci tandaindu Dibata. Adi bas padan si ndekah, la banci la ninta, ituduhken Dibata lalap ise Ia dari sada generasi ku generasi selanjutna. Adam tandainalah Dibata, sebab Dibata si nepa ia. Adam tandainalah Dibata, sebab Dibata si mereken kesahna ndai. Adam tandainalah Dibata, ban Dibata pejabu ia. Adam tandainalah Dibata, ban ula pan buah batang kayu nina panna, e maka enggo ka terjadi hukumen man Adam. Seh ka kita kesusurna si Kain, Kain pe tandaina denga ka Dibata. Nca erban salah si Kain, reh denga ka Dibata man Kain. Seri kal ras man Adam. Adam pe nca erban salah, reh denga Dibata. Si Kain pe enggo nca bunuhna si Habil, reh ka Dibata ngadili ia. E makana seh ka me kita ku jaman Nuah, ntah piga generasi kari banci kap nindu. E pe ngerana denga ka Dibata man Nuah, tandaina denga Dibata ndai. E maka nggit Nuah erban kapalna, gelah ula kari kernep kerinana doni enda ban enggo melala dosana. E maka man Nuah tama Dibata me sebagai lambang perjanjianna, e me reh nindu benteha i langit. Nca ge sada e, reh me Abraham. I taneh Ur Kasdim ngerana ka Dibata si man Nuah ndai, ngerana ka Dibata man Abraham ndai, "Tadingken kutandu. Laweslah ku taneh si Kubereken kari man bandu." Nca ge seh ia i taneh Kanaan, reh denga ka Dibata si ngerana i taneh Ur Kasdim ndai. Enda ceritana sampai Abraham tetap denga Dibata ndai itandai. Gundari reh ka me kesusurna si Isak. Man si Isak ngerana ka Dibata man bana, "Akulah Allah ayahmu Abraham, janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau." E maka tandai Isak ka Dibata si nepa langit ras doni ndai, e maka itandai Isak ka me Dibata si ngerana man bapana Abraham ndai. Tuhan memperkenalkan diri-Nya yang membawa Abraham keluar dari Ur Kasdim. Bagaimana dengan Ishak? Tuhan memperkenalkan diri, "Akulah Allah ayahmu Abraham." E maka kari kuga ka si Jakup. Seh ka me kita pasal 28. Generasi ganti generasi, tapi Dibata lalap denga itandai. Si nin si Jakup. Jakup, bas Kejadian pasal 28. I jenda si Jakup, ya, anak si Ishak, ma. Iya, jadi enggo mulai gundari masuk si Ishak. Uga maka banci ka tandai si Jakup Dibata si Ishak ndai? Uga ka banci itandai Jakup Dibata si ngerana man Adam, si ngerana man Kain, si ngerana man Nuah, si ngerana man Abraham, si ngerana man Isak. Jenda pasal 28. Kejadian pasal 28, sioge 12. Kejadian 28 ayat 12. Ya, enda cerita mimpi Yakub di Betel. Si inget Yakub rubat ras Esau, ya. E maka ibunuh si Esau atena si Jakup, tadingkenna me bapana, lawes ia ndahi mamana Laban. Enda Kejadian 28. Maka bermimpilah ia, di bumi ada didirikan sebuah tangga yang ujungnya sampai ke langit. Dan tampaklah malaikat-malaikat Allah turun naik di tangga itu. Ayat 13. Berfirmanlah Tuhan di samping dan berfirman. Berfirmanlah Tuhan di sampingnya dan berfirman, "Akulah Tuhan Allah Abraham, nenekmu, dan Allah Ishak. Tanah tempat engkau berbaring ini akan Kuberikan kepadamu dan kepada keturunanmu." Uga ban Dibata petandaken diriNa man si Jakup, anak si Ishak. "Akulah Tuhan Allah Abraham nenekmu, dan Allah Ishak. Tanah tempat engkau berbaring ini akan Kuberikan kepadamu dan kepada keturunanmu." Ijumpai Dibata ndai ka si Yakub. Uga nina, "Aku me Allah Abraham nenekmu, dan Allah Ishak." Maka bas Pustaka Si Badianta usur kali kataken Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub. Bagenda me generasi ngasa terus generasi ipetandaken Dibata ndai ise Ia man sada generasi ku generasi berikutna. E maka si banda judulna pe perkenalan akan Allah. Sulihi, berfirmanlah Tuhan di sampingnya dan berfirman, "Akulah Tuhan Allah Abraham, nenekmu, dan Allah Ishak. Tanah tempat engkau berbaring ini akan Kuberikan kepadamu dan kepada keturunanmu." Ya, dan seterusnya boleh kita baca. Tapi enggo ka itandai Ishak. Apai Dibata bapana Abraham, ninina Abraham ndai? Apai Dibata bapana Ishak? E maka usur kali kita jumpa bas Pustaka Si Badia adi sioge, "Aku me Dibata Abraham, Ishak ras Jakup," gelah ula sambar. Siterusken ka terdauhen, sioge sitik nari. Ya, Tuhan memperkenalkan dirinya kepada Yakub. "Akulah Tuhan Allah Abraham, nenekmu, dan Allah Ishak. Tanah tempat engkau berbaring ini akan Kuberikan kepadamu dan kepada keturunanmu." Tuhan Allah memperkenalkan diri kepada Ishak dan kepada Yakub, serta mengingatkan janjinya kepada mereka berdasarkan Abraham. Enggo, siulihi sekali nari. Enda enggo seh kita kesusuren Jakup, ya. Tuhan memperkenalkan dirinya kepada Yakub. "Akulah Tuhan Allah Abraham nenekmu, dan Allah Ishak. Tanah tempat engkau berbaring ini akan Kuberikan kepadamu dan kepada keturunanmu." Tuhan Allah memperkenalkan diri kepada Ishak dan kepada Yakub, serta mengingatkan janji-Nya kepada mereka berdasarkan Abraham. Gundari masuk ka kita si yang paling besar di dalam sejarah, itulah Musa. Jadi sudah kita lihat Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub. Sekarang jumpa kita mengenai Musa, ya. Musa itu Keluaran pasal 3 ayat 6, ya. Kita lihat ceritanya Musa, Keluaran pasalnya yang ke-3 ayat 6. Jadi sudah selesai di dalam kitab Kejadian, mereka sudah kenal Allah. Sekarang kita masuk Keluaran pasal 3, ini Musa, ya. Ya, Keluaran pasal 3 ayat 6. Nah, bisa kita baca. Lalu Ia berfirman, "Akulah Allah ayahmu, Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub." Lalu Musa menutupi mukanya, sebab ia takut memandang Allah. Anda tahu peristiwa ini? Ini waktu Musa di Gunung Sinai. Bagaimana Allah memperkenalkan diri kepada Musa? Ayatnya yang ke-6. Lagi Ia berkata, "Akulah Allah ayahmu, Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub." Baru disambungnya, "Lalu Musa menutup mukanya, sebab ia takut memandang Allah." Allah memperkenalkan diri-Nya kepada Musa sebagai Allah Abraham, sebagai Allah Ishak, dan sebagai Allahnya Yakub. Allah memperkenalkan diri kepada Musa sehingga dia bisa mengenal Allah. Jadi di sini Anda langsung berkata, "Di mana nabi-nabi?" Tidak ada nabi-nabi yang memperkenalkan Allah yang benar. Di sini tidak ada siapa pun memperkenalkan diri Allah. Allah sendirilah yang berbicara kepada Abraham, Allah Ishak, Yakub. Allah sendirilah menyatakan diri kepada Adam. Allah sendirilah menyatakan diri kepada Kain. Allah sendirilah menyatakan diri kepada si Nuah. Dan sejarah berjalan. Dan sekarang Allah menyatakan diri kepada Musa, "Aku kap Dibata Abraham, Ishak, ras Yakub." Bagaimana reaksi Musa? Lalu Musa menutup mukanya sebab ia takut memandang Allah. Sudah ya, jadi sudah kita jelas bagaimana perjumpaannya. Mari kita lihat sedikit lagi. Tuhan Allah memperkenalkan diri-Nya kepada Musa. "Akulah Allah ayahmu, Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub." Tuhan memperkenalkan diri lagi kepada Musa. Walaupun demikian, Musa melanjutkan pertanyaannya, ayat 14 dalam kitab Kejadian. Sampai di sini, Allah yang dikenal oleh umat Israel belum pakai nama. Lenga lit gelarna. Gelarna e me Dibata si njadiken langit ras doni, Dibata si njadiken Adam, Dibata si njadiken Abraham, Dibata si njadiken Ishak, Dibata si njadiken Yakub. Reh Musa, jenda mulai enggo lit gelar Dibata, ban Musa, mbiar ia lawes ku Mesir, adi la kari tehsa ise gelar Dibata e. Maka ayat 14 jenda memulai firman Allah kepada Musa. Oke, kita baca mulai ayat 13. Lalu Musa berkata kepada Allah, Tetapi apabila aku mendapatkan orang Israel dan berkata kepada mereka, 'Allah nenek moyangmu,'" itulah kenalan mereka, "Allah nenek moyangmu telah mengutus aku kepadamu." Dan mereka bertanya kepadaku, "Bagaimana tentang namanya? Apakah yang harus kujawab kepada mereka?" Tadinya belum ada nama Allah. Ise pe langa ngeteh ise gelar Dibata e. Sieteh e me Allah si njadiken Adam, Allah si njadiken Kain, Allah si memanggil Nuah, Allah si njadiken banjir besar, Allah si ndilo Abraham, Allah si ngerana man Isak, Allah si ngerana man Yakub. Tetapi sanga Musa, ipetandaken Dibata dirina man Musa, "Aku kap Dibata Abraham, Isak ras Jakup, laweslah kam ku Mesir, pulahilah bangsangku ndai." La ia nggit adi la ietehna ise gelar Dibata e. Jenda memulai muncul nama Allah. Ban perlu. Kulih datas nari, lalu Musa berkata kepada Allah, "Tetapi apabila aku mendapatkan orang Israel dan berkata kepada mereka, 'Allah nenek moyangmu telah mengutus aku kepadamu,' dan mereka bertanya kepadaku, 'Bagaimana tentang namanya?' Apakah yang harus kujawab kepada mereka?" E makana isungkun Musa me, "Ise kin gelar nini bulang kam, ise kin gelar Dibata Abraham, ise kin gelar Dibata si Adam, si Kain, si Nuah, si Abraham, si Isak ras si Jakup? Adi nungkun kari kalak ndai, la kueteh gelarndu." Jenda me maka kataken Dibata gelarna, ayat 14. Firman Allah kepada Musa, "Aku adalah Aku." Lagi firman-Nya, "Beginilah kau katakan kepada orang Israel itu, 'Akulah Aku telah mengutus Aku kepadamu.'" Inilah nama yang diberikan Allah. Allah menyatakan nama-Nya kepada manusia, dan itulah nama yang mereka harus panggil. Secara sederhana, oh, kalau begini, ada nama Allah. Iya. Kita sambung sedikit lagi supaya bisa kita lihat nanti. Ya. Akulah Allah. Akulah Aku. Dan Aku adalah ini. Nah, waktu Yesus datang ke bumi, waktu Yesus datang ke bumi, Dia menyatakan, "Akulah. Akulah Dia. Akulah kebangkitan. Akulah hidup. Aku sudah ada dahulu. Aku adalah roti. Akulah jalan." Mulai orang Israel ini marah karena Yesus menjelma menjadi manusia, diam di antara manusia. Firman itu menjelma menjadi manusia. Dan bagi mereka itu sudah salah besar. Karena dikatakannya umpamanya 18, "Tidak seorang pun yang pernah melihat Allah, tetapi Anak Tunggal Allah yang ada di pangkuan Bapa, Dialah yang menyatakannya." Sekarang datanglah Yesus ke bumi, Dia berkata, "Akulah Alfa dan Omega. Akulah roti hidup." Firman itu menjelma menjadi manusia dan diam di antara kita. Bingunglah semuanya mereka, karena inilah Allah yang ada di dalam Adam. Inilah Allah yang ada di dalam zaman Nuah. Inilah Allah dalam zaman Abraham, Ishak, dan Yakub. Inilah nama Allah yang diberikannya kepada Musa di Gunung Sinai. Sekarang enggo menjadi manusia ras tinggal i tengah-tengahta, e maka enggo siidah me kemulianNa, uga mbarenda sanga Musa idahna kemulian Dibata. Enda me Dibata ndai petandaken, tapi i bas padan si mbaru. Lanai ipetandaken Yesus bage Ia mpetandaken diri man Abraham, Isak, dan Jakup, man Musa. Tapi ituduhkenNa perbahanenNa si seri kerinana ras Dibata si lit i bas padan si ndekah ndai. E maka lanai banci la sitandai Dibata ndai. Ras kita ertoto. Enggo banci itandai kami Dibata e. E me maka kami pang nembah man bandu Dibata si nggeluh ndai. Mulai dari zaman Adam, zamanna si Kain, zamanna si Nuah, zamanna Abraham, Isak ras Jakup. Bage pe zamanna Musa, enggo teh kami gelarndu. E me Yesus Juru Selamat kami. Nembah kami man bandu, ban Kam me Dibata nini-nini bulang kami ndai nari. E me Dibata si enggo jadi manusia, ras si enggo ringan i tengah-tengah kami. E maka kai ibanndu kerinana i bas padan si ndekah. Idah kami selama Kam i doni enda, ituduhkenndu maka Kam me Dibata si nai-nai nari, gundari enggo jadi manusia, reh tangkasna man kami. Isembah kami Kam, Kam me Yesus Juru Selamat kami. Amin.